bizim üzerimizden köpük dökeceğiz. Hadi. Aa! Hepsini döküyorsun. Hadi annem. Anne döksene bir. Daha fazla. Yani gel. Bana Annem gözüküyor ama kafası gözükmüyor. Ama gel biraz buraya. Hadi Bir gel. saniye. Dur. Şunda. Şunda alın şunda. İkisi birlikte de. Hadi. Hadi. Ama Gözüm içine girdi. arkadaşlar çığlık atıyor. Hadi hep beraber atalım. Bekleyin hep beraber. Tamam. Bekleyin ama hiç hep beraber atalım. Gel. Bir. Hadi gel. İki. Hadi bekle. Bir hadi İki. buradan. Hadi tam oturarak. Bir. 2 2. 3 Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı. Bekleyin arkadaşlar. Bakın başımıza hep köpük. Evet. Beğendiyseniz like atmayı. Hala abone değilse abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.